Klaudię mieliśmy okazję poznać w 9. odsłonie hitowego programu TVP Rolnik Szuka Żony. Uczestniczce niemalże od razu spodobał się Walentyn. Między tą dwójką dość szybko nawiązała się wzajemna nić porozumienia, która wraz z upływem czasu przerodziła się w głębsze uczucie. Po zakończeniu przygody w telewizyjnym show para kontynuowała relacje, a w odcinku specjalnym wyszło na jaw, że są zaręczeni. Niestety, fani mają coraz większe powody do niepokoju. Klaudia właśnie dodała nowe zdjęcie u boku tajemniczego mężczyzny. Czyżby nad jej relacją z Walentynem zawisły ciemne chmury? Rolnik szuka żony. Klaudia u boku tajemniczego mężczyzny. Co się stało z Walentynem? Po udziale w telewizyjnym show Klaudia prowadzi prężną działalność w mediach społecznościowych, zwłaszcza na Instagramie, gdzie jej losy śledzi ponad 100 tysięcy. Obserwujących. Rolniczka chętnie uchyla rąbka tajemnicy i co róż zdradza, co nowego u niej słychać. Ostatnio zamieściła relację z wieczornego wyjścia. To nieco zaniepokoiło fanów. Na pierwszy rzut oka pada jej niemrawa i z pozoru smutna mina. Na tym jednak nie koniec, ponieważ na fotografii próżno szukać Walentyna. Zamiast niego byłej uczestniczce hitowego show TVP towarzyszy tajemniczy mężczyzna. Czy to faktycznie oznacza kryzys w związku? Jak na razie o tym oficjalnie nic nie wiadomo. Warto natomiast zwrócić uwagę na to, że ostatnie wspólne zdjęcie pary pojawiło się w połowie lutego. Rolnik szuka żony. Oto Paweł. Czy 23-letni uczestnik znajdzie miłość? Rolnik szuka żony. Klaudia zaskoczyła wyznaniem. Mówi o prywatności. Choć Klaudia często publikuje relacje, to faktycznie ostatnimi czasy próżno szukać na nich Walentyna. Mimo że internauci snują spekulacje o rozstaniu, to wiele wskazuje na to, że para jest razem, ale nie chce obnosić się ze swoim związkiem w sieci. Jakiś czas temu rolniczka zamieściła na Instagramie wpis, który daje wiele do myślenia. Prywatność jest złotem. Czego ludzie nie wiedzą, tego ludzie nie mogą zniszczyć, napisała. Być może właśnie dlatego Klaudia i Walentyn nie chcą zbytnio afiszować się ze swoim szczęściem.